whatever ezingayo Nkosi, izakuwe Thixo wethu namadolo, izakuwe Thixo wethu namandla. Nangu umntana wakho Thixo, nathi impilo yakhe somana ndinikela kuwe Thixo wethu onamandla. Nceda umntana wakho Nkosi, nceda alisazi idingo zakhe, kodwa yazi wena intlungu yakhe. Izakuwe Thixo namandla, nyakaza ngaphakathi, uvule iminyango evalekile empilweni yakhe. Hallelujah! Glory, glory, glory! Glory to Jesus! Hallelujah! Lena sisayele wasilumini zanja kakhulu egameni lika Yesu. Simezi yaweni bazalwane abakwazi umangeni yawo egameni lika Yesu. Hallelujah! Glory to Jesus! Walamba Satana, wacha Yesu. Tena simpige sana bazalwane kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Walamba Satana. Wacha Yesu. Walamba Satana. Kama sikelwani. Sikelelekile. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kameni lika Yesu. Kinyukile bazalwane. Alizolo. Inyugile, hallelujah. Katika liso linyugile. Hallelujah. Glory to Jesus. Walamba Satana. Walamba Satana. Wacha Yesu. Walamba Satana. Katika keli uyetega. Hallelujah. Siyabulela kakhulu kuNkulunkulu kamele kaYesu. Posti umini bazalwane. Hallelujah. Amen. Besilo lo profeta sathi leveki. Hallelujah. Sathi leveki yiveki. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to God. Walamba Satana. Esinothatha izolo lekazi lendawo. Namhlanje sinokuposti lumini. Hallelujah.